Tamassi ullaaq manna maani Katuamiit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut tikilluaritsi. Tamassilu inuiattut ulloq maannakkut ukiut 33-issaat ingerlanneqartoq. Ingerlanneqarnerani tamassi pilluaritsi. Pisarneq malillugu kulturikkut nersornaasiuttagaq persuarsiutaalluni tassuugu tunniunneqassaaq kiisalu kajumissaat ukioq manna siullermeerluni tunniunneqassaaq kultureqarnermut naalakkersuisumit Nivi Olsenimit. Kulturikkut nersornaasiisarneq 1982-imiilli ileqqorineqalersimavoq, siullermik nersornaaserneqarsimappat taamanikkut erinarsoqatigiit nipi Otto Sandgreen, Peter Enoksen kiisalu Anton Berthelsen. Ilaatigut aqqit makku aamma eqqaaneqarsinnaapput Hans Lynge, Frederik Nielsen, Manasse Matthæussen, Jens Rosing, H.C. Petersen, Rasmus Lyberth, Malik Høegh, Hans A. Hansen, Nuuk Posse, Joaka Lyberth, Pilunnguaq Lynge, Tove Christiansen, Enok Poulsen, Frederik Christensen Kunngi, Ole Christiansen allarpassuillu. Siorna 2015 nersornaaserneqarpoq Inuk Silesøe. Kulturikkut nersornaasiineq aningaasartaqarpoq 50.000 kroninik kajumissaallu 10.000 kroniulluni. Kajumissaat inuusuttunut piginnaanerminnik maluginiarneqarsimasunut nutaaliortunut oqallinnermik pilersitsisimasunut allatulluunniit eqqumiitsuliornikut kulturikkullu inuunermi malunnaateqarsimasunut ingerlaqqittussanullu pikkorissutsiminnik ingerlatsiinnarnissaannik kajumissaataavoq. Nersornaaserneqartussat naalakkersuisunut uanilu kultureqarnermut naalakkersuisumut aalajangerneqartarpoq kina kikkut nersornaaserneqassanersut. Isertuunneqartarlunilu kinaassusaat aatsaallu ullumikkut tassa inuiattut ullorsiornitsinni 21. juni tamanut suaarutigineqassalluni. Ullumikkullu pissanganarluinnassaaq kikkut nersornaaserneqassanersut aammalu kajumissaaserneqassanersut. Tassuugulu ingerlanissarput imatukanneq pilersaarutigineqarpoq. Tassa Eqaluk Høegh aqutsisussaaq taannalu tikilluaqqusiumaarpoq aammalu kultureqarnermut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq taanna tikilluaqqusillunittaaq oqaaseqassaaq. Erinarsoqatigiinneq nuna asiilasooq erinarsoqatigiit nipi peqatigalugit. Taavalu kultureqarnermut naalakkersuisup nersornaasiinera tassa 11 timer missaani pissaaq. Taavalu taanna pereerpat nersornaaserneqartortut oqaaseqassapput. Tassa ulloqeqqata qeqqata missaani. Taavalu 11.35 aliikkusersuineq. 11.45 erinarsoqatigiinneq nunarput utoqqarsuanngorit erinarsoqatigiit nipi peqatigalugit. Taavalu tassa ulloqeqqanut nersornaasikkat qaaqqusat ikinngutit inaanni tassani taanna soorunami aamma peqataaffiginavianngilarput kisianni maanngaanniit tassa qujaamaarpugut taamaalinissaanut. Aallartinnissaat sinnissaannut sivisuinnarpoq. Immaqalu inersuaqqamut nuuginnarsinnaavugut. Yes. Aqqaneq-marlunngorpoq. Aallartiinnarniaqisa. Asasakka, nunaqqatikka. Tamaani tamassi najuttusi. Raatiukkut tusarnaartut, TV-kkut isiginnaartut tamassilu malinnaasut tikilluaritsi. Kultureqarnermut naalakkersuisoq maanna nersornaasiinera aallartilerparput. Ullaaq manna maani Nuummi assut alianaaqisumik, alutornavissumik, uummaarissumillu ulloq aallartipparput. Neriuppugut aamma soorunami nunaqqatigut sinerissamiittut uatsitulli aamma ullortik aallartissimassagaat. Uagut kalaallit kulturikkut piginnaanilinnik akornatsinni arlalinnik peqarluta nalunngilluinnarparput. Ataasiarnatami tamanna takusarparput aamma tusartarlutigu. Qujassutissaqarfigivagut, tanngassimaarutigisariaqarpagut aamma tulluusimaarutigisariaqarpagut inuit taamaattut. Ullumikkullu aamma taanna malunnartissavarput. Maanna tullinnguullugu pisussaq una tulleriiaarneqarnera saqqummiutilaassavara. Siullermik naalakkersuisoqarfitsinninngaanniit kultureqarnermut naalakkersuisoqarfitsinni pisortaq Michael Christensen oqalugiassaaq, tamannalu aamma soorunami kalaallisut ingerlatissavaa. Taannalu periarpat aamma immikkut qutsavigerusuppagut erinarsoqatigiit nipi ukioq manna aamma peqatigaluta erinarsoqatigissammatigut, tassanilu siulliullugu atussavarput nuna asiilasoq Jonathan Petersen erinniaa taallialu. Taanna periarpat taava qilanaarisimasarput tikissavarput, tassa naalakkersuisup, kultureqarnermut naalakkersuisup nersornaasiinera malitsigisaanilu aamma soorunami nersornaaserneqartut periarfissikkumaarpagut namminneq kissaatigippassuk oqaaseqarnissaannut, oqaaseqarnissaminnut. Taava naggasiullugu ima erinarsoqatigeeqqissuugut, tassani nunarput utoqqarsuanngoravit taalliortoq Henrik Lund erinniortorlu Jonathan Petersen aamma naggasiutigalugu erinarsussagatsigu nipi aamma peqatigalugu. Tikilluaritsi, Michael Christensen, maanna majuaqqussavakkit, nunaqqatigut inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Asasakka naalaattut, isiginnaattut, qaqqussaat maanilu najuttusi tamassi. Namminersorlutik Oqartussat sinnerlugit nunatsinni kulturikkut illorsuarmi Katuami akunnerup ataatsip missaata ingerlannerani pisussamut tikilluaritsi. Siullermik inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Pisarneq malillugu kulturikkut nersornaat maani Katuami tuniunneqassaaq. Nuannerpoq najukkisartortut tamak amalatigimmatta. Periarfissami siullermi oqaatigerusuppara Naalakkersuisut nutaamik nersornaammik pilassittimmatta, tassa nalunaateqalassimasumut kajumissaasiut siullerpaamik ukioq manna tuniunneqartussaaq. Nersornaat inuusuttumut piginnaasalimmut oqallitsitsinnikkut nutaaliornikkulluunniit imaluunniit allatigut eqqumiitsuliornikkut kulturilerinikkulluunniit nalunaateqalassimasumut tuniunneqartussaaq. Aamma oqaatigerusuppara Inatsisartut upernakkut ataatsimiinneranni inatsisit pingasut eqqumiitsuliornermi kultureqarnermillu qaffassinerusumik sinaakkussiisut Naalakkersuisunut sunit saqqummiunneqartut akuerineqarmata. Ataaseq eqqumiitsuliorneq pillugu, ataaseq kultureqarneq pillugu, kiisalu timersorneq pillugu. Naalakkersuisut isumaqatigiissutaanni ilaatigut allagarsoqarpoq immikkoortuni suliniutit nutaat samillugit nasiuat nutaat aallartinneqassasoq. Inatinni nutaat atuutilersinneqqaariarpatta kingunerilu naalilersorsinnaaleerutsigit kingusinnerusukkut taanna suliarinneqassaaq. Qujanaq nuannissarluarissi ullumi. Massakkut tullinnguullugu erinarsussaagut, erinarsoqatigiissaagut, nuna asiilasoq atussavarput. Takanna. Qujavugut. Maannalu tullinnguullugu tassa qilanaarisimasarput tikinnialissavarput. Kultureqarnermut naalakkersuisoq oqalugiassaaq malitsigisaanilu nersornaasiissaaq. Nivi Olsen, takanna. Asasakka, innuttaaqatikka, raatiukkut tusarnaartut, TV-kkut isiginnaartut, qaaqqusat minnerunngitsumillu asasakka nersornaaserneqartussat. Naalakkersuisut sinnerlugit namminersorlutik oqartussat kulturikkut nersornaasiuttagaata nutaatullu kajumissaatitut nersornaasiuttagaata maani Katuami tunniunneqarnissaanut tamassi tikilluaqqujumavassi. Siullermik tamassi Inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi. Neriuppunga ulloq nuannersuujumaartoq. Kulturikkut nersornaammut oqaatigineqarsinnaavoq nunatsinni inuiaqatigiinnut nipilersorneq initoorujussuummat. Ulluinnatsinni anersaakkut kulturikkullu tamatsinnut pisuunngortitsisoq. Ukioq manna kulturikkut nersornaaserneqartussaq 1959-imi Ilulissani inunngorpoq. Taalliortoq, erinniortoq, guitarertartoq aamma nipilersoqatigiinni 80-ikkut qiteqqunnerani pilersinneqartumi erinarsortartuulluni. Nipilersoqatigiit saqqummersissimmasaanni sisamaasuni amerlanerpaat taalliaralugillu erinniarisimavai. Nipilersoqatigiillu oqaluttuarisaaneranni kisiartaasutut peqataajuaannarsimavoq. Immikkuullarissumik erinaqarpoq. Nunatsinnilu erinarsortartut pikkorinnerpaat ilaattut isigineqarluni. Taalliai pingaarnertut ulluinnarni inuunermut tunngasuungajupput, tusarnaartullu nammineq takorluuisinnaassutsini atorlugu qanoq paasiumanerlugit isummersorfigisinnaavai. Taalliaasalu ilaat allat aamma inuttut assigiinngissutsitta aaqqiagiinngissutsittalu akuerinissaanut sammisuusarput. Siunissatsinnilu nutaamut ingerlaqqinnissatsinnik oqariartortuusarlutik. Taallat oqaasertaasa sammisaat nunatsinni pissutsinut sammisarput. Inuunermut asanninneq aammalu inuunermi aporfissanut tunniutiinnannginnissamik oqariartortuusarlutik. Taalliat torrallallugit allatat tusarnersullu tusarnaartut alutorisaat nuannarilluinnagaallu. Nersornaaserneqartussap erinaa asseqanngitsoq immikkuullarissorlu nipilersoqatigiinnut immikkut ilisarnaataavoq. Taamalu aamma ippoq qarlortaatinik atuinerat, kalaallit nipilersortartuinik allanik avissaarutigisaat. Saqqummersittagai qaffasissumik pitsaassuseqarput. Aaqqissuulluagaallutik ilisariuminartuullutik, ilisariuminartunillu erinaqarlutik. Taamaammallu tusarnaartartunik nipilersornikkut taallatigullu misigisassatut imaannaanngitsutut tiguneqartarlutik. Nuuteeraliaasa aappaat 10.000-it sinnerlugit tunisimavaat. Tamannalu pillugu uluminngaanniit 1989-imi siullerpaajullutik puisip amianik oqaluttartup nuutinnapput. Nersornaaserneqartussamut Koodap Kalaallit Nunaanni nersornaasiuttagaa 1997-imi tunniunneqarpoq. Inuit nunaanni nipilersortartut kattuffiannik erinarsortartutut pikkorinnerpaatut nersornaasigassatut inassutigineqarpoq. Nipia Rockfestivalertitsisarnerit ukiunik qulinngortorsiorneranni aamma KNR-ip 2006-imi Music Awardsimik aaqqissuussineranni ataqqinaammik nersornaaserneqarpoq. Nipilersoqatigiillu ukioq manna tusarnaartitsineq nersorneqaatigalugu. Nipilersoqatigiit suli nunatsinni nipilersoqatigiiupput assut nuannarineqartut, naak nipilersoqatigiit 1996-imilli saqqummersitseqqissimanngikkaluartut tusarnaartitsisarnerillu assigiinngitsut ukiulinnik ornigarluarneqartaqaat. Nersornaaserneqartussaq inuusuttorpassuarnut aamma sunniisimavoq. Nersornaaserneqartussaq imminut nittarsaattuunngilaq. Nersornaaserneqartussap ilimagisaminik immaqa ullumikkut inuusuttunut tusarnaarneqartarnini ilisimanngilaa annerusumik. Kisianni oqaatigisinnaavara nammineerlunga inuttut aamma isumaqassusaa, suliaasa isumaqassusaat sunniutigisimasaalu imaannaanngillat. Aamma nalunngilara inuusuttorpassuit taanna oqaatigerusussagaat. Ilaatigut naatsunnguamik erinarsortagaasa ilaat oqaatigerusuppara una: Nalunngilara kisima qanoq inuuneqarusullunga, allanik uparuartorneqarnanga. Oqaatsit taamaattut nipilersortagaani ersipput. Taamaattumik uatsinnut ilaatigut inuusuttortatsinnut aamma piumassuseqalersinera sakkortusaqaaq. Nuannaarutigaara oqaatigisinnaassagakku 2016-imi kulturikkut nersornaasigaq tassaammat Siiva Fleischer. Siiva eqqumiitsuliornermut kulturimullu tunngatillugu suliarnut annertuumut qujanarujussuaq. Ilaqutatillu pilluarujussuaritsi. Issiaannalaarallassuusi ataatsikkut kajumissaasertittussarlu qaqitissavassi kattorna. Ukioq manna utoqqatserpunga. Ukioq manna malunnaateqalersimasutut kajumissaasigassaq 1986-imi Paamiuni inunngorpoq. Ilisimatusarfimmilu ilinniagaqartuunngorniarluni. Atuakkiornerup silarsuaani nutaraavoq, nunatsinnilu aammalu nunani allani malugineqareerluni inuiaqatigiinnut isorinnittumik saqqummersitaminut Zombie Nunaat 2015-imeersumi. 2012-imi oqaluttualiornermi unammisitsinermilu Allatta inuusuttut nunatsinni nunarsuarmilu qulequtalimmi ajugaasunut ilaavoq. Oqaluttualiaminik Anaanat naalassavat Nunatta Atuagaateqarfia NUIF aamma Milik Publishing 2012-imi oqaluttualiornermik unammisertineranni 2013-imi Niviaq Korneliussen peqatigalugu Kalaallit Nunaanni Poetry Slamimik taaneqartoq Katuami ingerlappaat. Ukiullu tulliani ingerlateqqillugu. Taaneqareersutut saniatigut maani aaqqissuussami assigiinngitsuni nunanilu avannarlerni atuakkiornermut tunngasunik festivalini peqataasarsimavoq. Taakkunanilu kalaallit atuakkiaannut tunngatillugu workshoppinik imaluunniit oqalugiarnernik ingerlatsisarluni. Oqaluttualiani aamma saqqummersitani pillugit. Saqqummersitseqqaarnermigut takutippaa sapernagu silarsuatsinni piviusumik misigisaminik atuakkiorneq sakkugalugu allaaserinnissinnaaneq. Taakkualu oqaluttualiornerup silarsuanut nuussinnaanerat assigiinngitsunik inuttalimmi pisoqartitsiviusumik. Atuakkiamigut inuiaqatigiinni pissutsit isorinnittunik eqqorluarlugillu allaaserisarpai. Soorlu persuttaasarneq, imigassamik atornerluineq, aamma meeqqanik isumassugassanik sumiginnaaneq. Taamalu uagutsinnut takutissimallugu inuiaqatigiinni artornartortaasut ingammik meeqqanut qanoq sunniuttarnersut. Kalaallit inuusuttut atuakkiornerup silarsuaani ersarissumik sassartalerput, Nunatsinni atuakkiornerup silarsuaani piginnaanilittut nutaatut isigineqarpoq. Atuakkiaatigullu inuiaqatigiinnut nipi nutaaq annguppoq, ullutsinni pissutsinik ersersitsisoq. Aammattaaq Kalaallit Atuakkiortut Peqatigiiffianni nunani avannarlerni atuakkiortut nersornaasiuttakkamut ataqqisaasumut 2016-imi innersuunneqarpoq. Nuannaarutigaara oqaatigisinnaagakku 2016-imi kajumissaammut nersornaasigassaq tassaammat Sorena Stenholt. Sorena eqqumiitsuliornerup kulturimullu tunngatillugu sulianut qujanarujussuaq, ilaqutatillu aamma ilissi pilluarit. Uku inuit marluk ataqqinartut inuiaqatigiinnut annertuumik tunniussaqarnikut majuaqqulaassuakka. Maluginiassuarsi, kulturikkut nersornaasigaq ukioqqortunerulaarpoq, taavalu kajumissaammik Naalakkersuisut tunisaat ukioq manna taanna nutaajuvoq. Malunnaateqartussat siunissami nersorniartarlugit aalajangernikuugatta. Taakku inuit marluk majualaassapput. Massakkullu nersornaaserneqartut oqaaseqarumappata soorunami periarfissaqarput. Siiva takanna. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Nivi Olsen aammalu naalakkersuisut tamassi nunatsinni kulturikkut nersornaammik tunniussinissinnut qujanarujussuaq. Taamatut nersorneqarneq assut utoqqatsinarlunilu tupannarpoq, annertoqaaq upperiuminaallunilu. Tamanna puigunaattutut inuuninni pigiumaarpara, qujanaq. Asasakka nuannarinnillusi tusarnaartartusi, tusarnaariartartusilu. Qujanarujussuaq ukiorpassuarni tusarnaartitsiartutut inuuninni tapersersuillusilu kaammattuiartarnissinnut, sulerusussutsinnut nukittorsaajuartuusimavusi, assullu kialaartumik misigisaqarfiusarlusi. annerpaamik uannut pingaaruteqarpusi, qujanarlu. Taalliorneq, erinniorneq, erinarsorneq, nipilersorneq, Ilulissat tassa aallaavia. Ilulissani misigisat, isigisat tusaasat, inooqatikkalu perorsaasuupput. Kinaassuseq apeqqusiinngitsoq tassa uumateqarfiga. Nunarsuatsinni sumiikkaluaraangamaluunniit nassartuartagara qimanngisaannagaralu. Qujanaq Ilulissat. Ukiorpassuarni nipilersornerup immiussisarnerullu tungaasigut suleqatigisimasakka inuiaqatigut anguniarlugit tusarnaartinniarlugillu ilungersorataasarsimasut asasakka Sikasakkut qamannga pisumik qujaffigerusuppassi. Aamma ilissi ullumi ilaavusi. Tamatsinnut isumaqaqaasi nuannarineqarlusilu qujanarujussuaq suleqatigiinnitsinnut. Inooqatikka ilaqutakka qaninnerit aamma annertuumik qujaffigisariaqarpassi. Qujanaq naammagittartarassi. Sualummik nuliara qujanaq tapersersuillutillu asannikkavit asaqaatsigit. Qujanarlu qaanganngorsimasut sumiikkaluarnerpat neriuppungali qungujoqataalaarumaartut. Naggammik aammaarlunga Naalakkersuisut qujaffigaassi nersornaamik taama angitigisumik tuniussigassi. Tamanna qaqugumulluunniit puigornavianngilara. Qujanarujussuarsu tamassi maani peqataasusi ulloq nuannersuutikkassiuk. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Siumut qujanarujussuaq. Taava apererusuppara Sørine oqaaseqarusunnersutit. Ja, taamaappoq. Takanna. Qujanaq, Kaani Peter. Piareersarnikuunngilanga oqalugiaatisannik. Kisianni qujarusuppunga Kaja Missaammut. Qujaffissaq siullermik selvstyre legaatinik agguaassisarneranut, atuakkeersinnaaninnut tapersersuinikuunerat qujanarujussuaq. Taavalu Napa, ministerrådit ataaniittoq Napa, angalasarnitsinnut tapersersuisarnerat. Taavalu Ilisimatusarfimmi ilinniartitsisukka, atuakkialerinerup silarsuaani ilinniartitsisorisimasakka. Nunarsuarmi atuakkialerineq nunatsinnullu atuakkialerinermut inissisimaneranik ilinniartitsisukka. Minnerunngitsumik kammalaatikka, pikkorissutit, silatiit, oqallikkumatiit, inuiaqatigiit pillugit oqallittarnigut, kammalaatinik qujanaq, taavalu ilaquttannut, tapersersuisartunut, immaqa ilaanni paasiuminaatsittaraluarpaat silarsuara suusoq, kisianni naammagittarlutik eqqanniittarmata qujanarujussuaq. Naggataatigullu ullorsiorluarniarisi, qujaqqippunga. Yes. Pilluarujussuaritsi. Massakkullu tullinnguullugu nersornaaserneqartup nammineq kissaataa najoqqutaralugu qissiat, erinarsoqatigiit Qissiat atuissapput. Maanga majuaqqussuakka. Tassani Tønders Anguteeraq Kreutzmann erinnialu taallialu Qujavunga erinarsussuarput. Naggasiiniartariaqalissuugut. Naggasiutigalugu erinarsoqatigiit nipi peqatigalugit erinarsoqatigiissaagut nunarput utoqqarsuanngoravit atussallutigu. Taava maanngaanniit ullueqqanut immikkut qaaqqusanut qamani cafétuap tunuatungannguani ikinngutigiit inaanni ilassinneqatigiittoqassaaq. Qujanarujussuaq tamassinnut ullumikkut maanga najuttunut, raatiukkut naalaartunut, TV-kkullu isiginnaartunut. Ullorsiorluarisi. Siiva, nersornaasigaanni pilluarit, qanoq misigisimavit? Tassa assorsuaq tuppallernarpoq taamanna angitigisimik pineqarluni. Aappi. Taalliarpassuit erinniarpassuillu tusarneqarnerat ilinni pingaaruteqarsimassaaq, qanoq illit taanna qisuariaateqarfigaajuk? Tassa taamanna oqarpoq aamma nalunngilara, taamannak oqarfigisaraannga inuit ataasiakkaat atorsinnaagaat taallat assorsuaq taanna aamma tulluusimaarnarpoq. Siunissaq qanoq takorloorpiuk? Apeqqutaavutigillu. Qujanarsuaq pilluaqqigitsilu ilaquttasilu. Qujanaq. Naaluarparput massakkut kajumissaasarneqartoq tassalu Sørine Steenholdt massakkut qanillattorpara. Angusinnaassagutsigu ajussanngilaq. Piareeriarpata. Sørine, aperilaarsinnaagatsigit. Ja. Siullermik pilluarit taamatut nersornaasiga kajumissaasarneqarnata. Qanoq misigisimavit? Nuannaarpunga aamma pissangavunga. Qanoq taanna atorsinnaaviuk kajumissaasarneqarnerit? Asukiaq eqqarsaatiginngilipparali. Imaat sakkissarsiinngilanga aamma atugassanik. Kisianni qujasorujussuuvunga taamatut tunineqarama. Qujanarsuaq pilluarillu. Qujan. Aap, tassa maanngaanniit Katuaminngaanniit toqqaannartumik nersornaasiineq aallakaatereerparput, tassani kulturikkut nersornaaserneqarpoq Sivert Fleischer kiisalu kajumissaasarneqarpoq Sørine Steenholdt Naalakkersuisuminngaanniit Nivi Olseniminngaanniit. Maanngaanniit Katuaminngaanniit ullumikkut aallakaatitsinerput tamaani killinnialissavarput. Tamassi ullorsiorluarniarisi ajunngikkisilu ullorlu atorluarisiuk.